Neeku kayieu naliki intae ajoki embung'aki enkaina irara ele osho, irara ena murua. Nemajoki nanu intae nena siaitin naji emikiari enegilata ashu emikiari enyoo, kayieu dii peeyiolou oltung'ani ajo ketii enegilata naidimi aatarishore. Eme eng'udi naa natarishore ai olong. Tenaa ina nang'usidi naa eetae entipik iltung'anak inkiyiaa. Naa tenaa ina eneporori apa najo, meeta eng'udi nemerishoreki. Nejo Biblia ore olalem litarishore ninye kiarieki. Paa kai inko pee ing'ataa eng'udi nitarishore ai olong tenaa ninye eyieu Enkai nikintoiyieki. Pee erreshu ake oltung'ani enkiboko nemeyiolo ajo kaji eoshi kake bara kintamioki. Kayieu naliki intae ajoki ele osho lolderkesi ashu oloo Naikar telulung'ata. Atamanayie tena kop nataasa sinanu naidim oltung'ani olakua arikoni liai kop kutitik aitaas intae. Nikiriamari ole Tong'oyo netolikio intae ajoki entegelu ole Kirrokor. Kitamoo naa, naa ninye laitamoo intae irkulikae. Kitayiolito. Ayewuo amanaa naya sukuulini nawa lorikan, naret irmareita latareto. Naa ina oshi enkishamaroto oltung'ani, nedoli ajo kisiligayu toonkuti. Kaisho Enkai enashe, amu ore apa olorika le gavana naa kajito doi kayieu toonkolong'i naaponu. Neeku ore ninye ng'ole maata mpango nalotie Olorkoti nalotie Narok East kuna kuapi nai naing'ua oladi alashe oing'ua otolimuo tene aitamanayie olee paayiolouni toonkolong'i naaponu ajo kara ng'ae. Netushuke ninye mokure egira abaya. Nyorriki esiai ai apa erewua Enkai metaasa. Amu marinyo naa nanu. Ore ena olong narinyi irmoruak neeta nkishu naibung'ieki. Naapuoi ajoki leji enkiti orika natii Larosa naji ene East Africa. Nalaki emilion o nkeek ip ong'uan najo mamirie ele osho enkoshoke amu ormushaara lai apa ayieu ele osho apa ayieu narik. Neeku intae oodol tenaa igelulu irbiasharani tenaa ilarikok. Sawasawa? Ore enkolong nabo eputitoi olarikoni lele osho olaiguanani apa oji Kuntai tenda kop apa omanya Narok Osora lole Sankale naa nena oshi eiba kulikae lemeeta eng'eno teneimaki loishoo Enkai eng'eno neriki irmoruak aare oyarata oltasat apa oji ole Gilisho aiguanani pee epuoi aing'oru enaikoni emputoto olaiguanani lolosho lormaasai. Ore ele tasat amu ishoo apa Enkai eng'eno oji ole Gilisho nejo eyau kulo moruak niyau iropiyiani. Nishori iropiyiani likae kirikoi apa lemeyioloi enkarna amu ore ake peeku misiligayu nikimin enkarna. Ore taisere naa ekiata inkarn naapiki iyiook toombukui naadamunyieki iyiook netii lemeitokini aadamu. Naa ina peeyieu nees pooking'ae esiai aitobiraki. Ore ake piishori ele moruo iropiyiani nejokini tanang'aki oseyiai. Ore amu enyor enkoshoke nenyor iropiyiani neigilie enkong'u katitin are pee etumoki atanang'ai. Ore pee eishori oloji Kundai neitu eng'as abolu aing'or nenang'aki amu etiakaki ake tanang'aki. Nejo ole Gilisho elo olaiguanani osipa amu memiri olosho iropiyiani nememiri enkoshoke. Neijia etiu o tene. Ore iltung'anak laa keye aiguan too nkutot pee erinyi induat enye. Neye ajoki ena naikash pee epal enkae. Oltung'ani orriny likae moruo enduata enye aibooki enkop. Mira oltung'ani oisiligayu tentaisere tolosho. Neeku ore amu magira nanu arrep koon amu eidipa Enkai enkiguana te keper neyiolo ajo ng'ae eoku olarikoni le Narok West. Etudumua Enkai irmoruak meidapasha nkurai. Kelo ake ai moruo nipirare olchani lenye beneba tenaa duo keluayu empirare tenkata ino. Etii ololoigero ende, etii olenkoitoi ende, leldo le Kirrokor otii ende. Leldo le Tong'oyo otii ende, netii likae payian oing'ua idialo olmotiok oji Sote tende. Pooki ng'ae neishoo Enkai olchani oipirare. Iyie odol tenaa iturrur olchani tenaa iro Nkai. Amaa enoshi enegila najo kitamanaa kulikae, kai taata epik? Nai dii agira aikilikuan. Kai epik lelo moruak lenegilat enegilat? Pooki ng'ae nelo aipirare olchani turrur oisho Enkai. Tenimikinkar olchani lino metaa keimu imbaa naang'oruni, irisha imbaa. Naa tenaa ekinchoo Enkai olchani turur nilo aaku ole bahati te Nkai. Kake ashe te Nkai naishoo olosho lormaasai maitoria too nkolong'i natoriko neitu amir naagira alo aitorik ena kop.